Ինձի համար սիգարի culture-ը շատ հետաքրքրական էր, որովհետեւ միայն tobacco-ն չէ, այլ արուեստը որ կայ, ինչպէս կը փաթթեն, այլ մարդկոց բանակաւոր ինչպէս tobacco-ները իրար հետ բաղադրութիւնները կ'ընեն, որ տարբեր համ ունենան։ Կ'ամուսնացնեն։ Կ'ամուսնացնեն, ճիշդ բառով, բայց միայն ամուսնացնեն, ինչպէս կրնան, օրինակի համար, humidor-ի մէջ պէտք է 45 օր հանգիստ մնայ, որ այդ սիգարը ծխուելիք ըլլայ։ Երբեմն տեղեր կ'ըլլամ, կը տեսնեմ, որ մարդիկ սիգարը կը փաթթեն եւ մարդիկ կ'առնեն, կը ծխեն եւ կ'ըսեն. «Հա, ինչ աղուոր է, նայէ, թարմ է»։ Ադիկա սիգար չէ, ծխել չէ։ Ծխել չէ, պէտք է սպասէ ադիկա 35, ասի մայան պիտի առնէ, չէ՞։ Պէտք է հանգստանայ, որ իրար հետ լեզու գտնան բոլոր tobacco-ները, որ ներդաշնակ ըլլան եւ որ ծխես, լման հաճոյք ստանաս։ Եւ այդ պատճառով է, որ յաճախ վատ սիգար մը կրնայ գլխացաւ պատճառել, չէ՞։ Հիմա նայած, որովհետեւ վատ սիգար չկայ, այլ քիմքի հետ կապուած է։ Երբեմն մարդիկ չեն գիտեր, որ իրենք թեթեւ սիգար պիտի ծխեն, միջակ սիգար պիտի ծխեն կամ զօրաւոր սիգար պիտի ծխեն, որովհետեւ ադիկա ճանչնալը պէտք է, ինչպէս որ իմ slogan-ս է, «Feel the passion, savor the moment»։ Ասիկա 30 տարի է կը գործածեմ, ադիկա ինձի համար կը թարգմանեմ, երբ որ պիտի ծխես, ծխած ատենդ գիտցիր ինչ կը ծխես կոր։